Buphang tanani thangwi sak sakni yakni da bokhorogo habwi tanjakmani khoroksa Tiprasa rwngswrwngnai mung Ruson Debbarma, patimung Amtoli Vivek Nagar, Ramkrishna Mission Hostel nogo. Hostel nogo tongwi rwngswrwngnai chwrairokni buma bupha wngkha hostelni warden. Hostel nogo tongsak jora twi rwngswrwngnai chwrairokni kaham hamya naikolnai tei borokno kaham hamya phwrwngnai wngkha hostelni warden. Phiya ba haino hai hostelni wardenni naikolmung hamyani bagwi buphang tanani thangwi sak sakni yakni da bokhorogo habwi thangjakha hostel nogo tongwi porinai khoroksa Tiprasa rwngswrwngnai mung Ruson Debbarma, patimung Amtoli, Vivek Nagar, Ramkrishna Mission Hostel nogo. Aboni yagulo GB sakham nogo Ruson Debbarmano tubui phaikha hostelni naikolnai ojamarok. Bahai khe patikha abo hai kirima singsa patimung, abono twi mungsa sanani nailiya Ruson Debbarma. কিভাবে তোমার কাঠিটা মাথাতে লাগছে? কেউ মারছে তোমারে? কেউ পরিবারের লোক বা শত্রু কেউ এমন আছে? না, না। কিভাবে লাগছে তোমার মাথাতে? অ্যাক্সিডেন্ট। অ্যাক্সিডেন্ট হইছে? মানে কাজ করতে গিয়েছিলে নাকি? কি কাজ করতে গেছিলা? ঘাস। ঘাস কাটতে গেছিলা না? কোন জায়গাতে? হ্যাঁ? হোস্টেল। বুঝছি না। হোস্টেল। আচ্ছা, আচ্ছা। এই যে, মানে, এটা কি কাজ করতে গিয়ে অ্যাক্সিডেন্ট হইছে নাকি ইচ্ছা করে মারছে? অ্যাক্সিডেন্ট। অ্যাক্সিডেন্ট হইছে। যার হাতের থেকে লাগছে, ওর নাম কি? কি রে ওর নাম? চিনো ওকে? তুমি নিশ্চয়ই যেহেতু অ্যাক্সিডেন্ট হইছে কইতাছো, তাহলে নিশ্চয়ই তোমার বাড়ির লোক কেউ? না। তো কি কারণে ভয় পাইতাছো কইতাছো না? তোমার নাম কি? রুশন। হ্যাঁ? রুশন। এই বুঝছি না, জোরে কও একটু। ভয় পাইও না। কি হইছে? কে, নাম কি তোমার? রোহিত? নামটা বলো। তোমার বয়স কত? 16। 16? বাড়ি কোথায়? সিধাই মোহনপুর। সিধাই মোহনপুর। তোমার বাবার নাম কি? হ্যাঁ? জোরে বলো, ভয়ের কিচ্ছু নাই। Ruson Debbarma tamoni bagwi mungsa kok sanani nailiya. Ruson Debbarmani bokhorogo da habjakmani abo soi soi buphang tanani thangwi sak sakni yakni da bokhorogo habwi tanjakmani da eba kebo bono hamla khlaikha, swngmung achaijak tabuk lukurokni khao. Bureau Report, Chini Khorang.